gawe na valombi yo gawe na valombi gawe na valombi ayibelani a tinjhovo guys a hi tweni rin'wana a hi tweni rin'wana i brajesu leyi ne hey Mayengani wa phungela i ri brajesu i brajesu guys na mamukela ni ka channel leyiwani moni nga mi bori la ku vulavula nyana hi album leya Mayengani leyintshwa leyiwani hi ku ya hi mina Mayengani vanhu lava vo loko va fane va humesa album hi expecta yini ti-hit ne loko va fane va humesa hambi ko va ku ri single hi expecta la nga na Mayengani ku fane ku hisa so hi ku ya hi mina album leya sweswi leyi va ngo i Jesu yi bini kumbe yi bangi a ni swi tivi mara hi ku ya hi ndleve ya mina ni to album ya Mayengani ya ba mara hayi ngopfu ni nge hembi leswi endlaku ni ku hayi ngopfu i mhaka ya ku loko Mayengani a humesa minkarhi hinkwayo hi expecta ku i fane a ba swilo leswi swo ka swi nga ri kona misaveni leyiwa ku ri kumbexani ku a tlula kambe tin'wani to fana na Mr Post lava khompitaku na vona so hi ku ya hi mina album leyiwani hi ku ya hi xitandati xa music yi kahle mara hi ku ba ko va na track leti ni nga ti hlawulaka yo fana na Jesu yo fana na Gaweni na Xipawani i ti-track leti ni nga ta kumbexani na quality ya kona ya twala ni nge complain ta biseka ti kahle mara leriya rin'wana ra mother what ne a leriya rin'wana ra rhuketela na loko ni ri chayisa vanhwini na chuha mara ku vula ntiyiso album ya Mayengani yi kahle mara a yi bihi leswiya swo yini it's not a wow album hi ku vula ntiyiso hi ku swi fana na Messi ne Messi expecta ku always i fana perform loko a nga perform guys u ta criticize-iwa ma swi twisisa mos hi ku i vanhu lava nga seta xitandati hayi leswi loko xitandati lexiya loko i ri hayi loko i dropa hi fanele hi ku byela ku vula ntiyiso Mayengani i na muchayi ne mara wa ha xota lexi lavekaka ku loko xi n'wi chayerini xifenta lexiya swi lava kuma vanhu lava nga na experience vo fana na Mambawulela vo fana na Josh Rimani na varhangani va n'wi pfuna laha na laha but yona album guys ya chayiseka ku na ti-hit laha na lahani mara up to standard xa Mayengani i dropile a ni n'wi sukela Mayengani ni n'wi rhandza ngopfu na n'wi chayisa mara ku vula ntiyiso ni loko ni languta ti-album ta yena to fana na leti a nga ti humesa in the past this one yi nga va number last leswi vulaka ku xitandati xa Mayengani xi dropile inkomu guys a hi like na ni mi khomenta loko ri ku ni wrong ni byeleni loko ri ku ni right ni byeleni mi ta na ti-inputs ta n'wina mara ku vula ntiyiso loko no rank album leyi ka ti-album ta Mayengani hi yo ya poor inkomu guys subscribe please i mahala sweswo or like inkomu.